Хәҙер яңғырасы ҡотлау һүҙҙәре Балаҡатай районы Яныбай ауылында тыуып үҫкән Зөфәр Сәфәр улы Солтановҡа юллана. Кисә беҙҙең яҡын кешебеҙ, атайыбыҙ, ағайыбыҙ, туғаныбыҙ, дуҫыбыҙ 60 йәшлек матур ғүмер байрамын ҡаршы алды. Уны ихлас күңелдән тыуған көнө менән тәбрикләргә ашығабыҙ дип башланып китә хат юлдары. Әлеге көндә Зөфәр Сәфәр улы СБС строй компанияһы директоры, йор һүҙле, ярҙамсыл, кешелекле, ихлас күңелле яҡын кешебеҙ, абруй яулаған шәхес. Ҡайҙа ғына барһа ла уны хөрмәт итеп торалар. Зөфәр Сәфәр улының яҡындары изге теләктәрен үҙҙәре ижад иткән шиғыр юлдарына ла һалып еткергәндәр. Ир егеттең яшен һанамайҙар, күрһәткән эшен һанайҙар тип йырлана йырҙа. Ысынлап та ир кеше бит яуҙа һынала. Намыҫ тулы хеҙмәт юлығыҙҙа күпме еңеү һеҙҙең иңдәрҙә. Зөфәр Сәфәр улы һеҙҙең ғүмер үрнәк булып тора күптәргә. Мәсеттәр ҙә ҡалҡты һеҙҙең ҡулдан, спорт залдары балҡып ултыра. Бар яҡлап та килгән уҙаман 60 йәшен бөгөн тултыра. Шәп етәксе, ғаилә башлығы ла ул һәм ҡыҙға атай өлгөлө. Хаж юлында үткән мосолман ул, барыһына ете өлгөрөп. Рәхмәт әйтеп үткем килә һеҙгә, кешеләргә ихлас булғанға. Ауыр ваҡытымда хәлгә кереп, ярҙам ҡулын беҙгә һуҙғанға. Беҙ теләйбеҙ һеҙгә сәләмәтлек, ал таңдарҙың имен атыуын, бирһен Хоҙай ғаилә именлеген, насип итһен бәхет шатлығын. Ҡотлау менән туғандары Лилиә, Юлай, Юлия, Әлиә, ҡыҙы Алина, кейәүе Данис, ике ейәне СБС строй компанияһында эшләүсе хеҙмәткәрҙәре һәм уны үлеп яратҡан дуҫтары. Хөрмәтле Зөфәр Сәфәр улы, атыр таңдарығыҙ аяҙ, көндәрегеҙ тыныс булһын. Әлме сақтана